Hais nyob zoo na, nyob zoo txhua txhua leej txhua txhua tus, yog uas nej nyob rau Facebook los yog YouTube uas nej pom kuv, zoo siab thiab ua tsaug qhov nej txhua leej txhua tus los pab mus share thiab comment rau kuv cov video los yog cov clip yom. Kuv tus kheej kuv tsis tau xav hais tias kuv muab coj los tso rau sawv daws saib no, kuv tsis tau xav hais tias yog muab coj los tso rau sawv daws saib, tiam sis muaj tus neeg nws muab nyiag tau los post coj los tso rau sawv daws saib li no xwb yom. Yeej ua tsaug ntau ntau rau txhua txhua tus tij laug uas nej muaj YouTube xws li hais tias Xov Xwm 52 yom. Kuv ua tsaug ntau tshaj plaws yog Xov Xwm 52 na, koj muaj qhov hais tias koj muab coj mus tso YouTube thiab koj muab coj mus hais rau hauv YouTube yom, koj tseem muaj qhov hais tias kom share mus ntau 1000 leej os, share mus ntau 1000 leej es thiaj tsis puas tsuaj li kuv yom. Thiaj li muaj neeg share kuv coob coob los yog share kuv ntau ntau mus rau qhov txhia qhov chaw thiaj muaj neeg kuv paub coob coob. Tam sim no leej twg siv kuv lub npe los mus hais tias Dej Nag thiab Albert no xwb ces yeej muaj neeg tuaj mus saib mus share coob tshaj plaws li lawm yom. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias yeej ua tsaug ntau ntau rau cov tij laug uas kuv hais yuav muaj npe xws li saum no yom, thiab lwm lwm tus los kuv tseem tsis nco qab lawm thiab na, kuv tsuas hais tau li qhov kuv nco xwb na. Ua tsaug rau tus tij laug Liaj Dawb Production, los mus rau tus Tsim Meej Yaj, Tub Taug Xaiv, los mus rau Tub Taug Kev, los mus rau Hmoob Positive na, thiab los mus rau hlob Li Nyug yom, yog kuv ib tug txiv ntxawm los yog ib tug hlob yom, muab hais los ntawm kuv rau qhov tias koj yog ib tug tij laug yog Hmoob Vaj li kuv nyob rau sab Amelikas teb thiab. Yeej ua tsaug ntau rau koj cov lus koj qhia kuv yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus nej pom kuv ho qee leej qee tus los tseem tsis tau pom kuv thiab. Kuv hais rau txhua tus hais tias kuv daim clip kuv ua ntawm no tsis yog hais tias kuv yuav ua rau txhua leej txhua tus coj mus xyav mus hais tsis zoo na, tsuas yog hais tias muaj neeg nyiag mus lawm xwb yom, tsuas yog tias muaj neeg nyiag. Thiab ib co tseem nkag siab tias yog kuv tus txiv ua no, tiam sis kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias nws tsis yog kuv tus txiv ua, tiam sis muaj ib tug neeg na, ib tug neeg nws nkag tau kuv tus txiv tus password yom, ces nws thiaj coj mus tsim teeb meem li no. Tiam sis kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug ntau tshaj plaws li. Qee lo lus nej txhawb kuv zog na, qee lo lus nej txhawb kuv zog hais tias kuv hu nkauj tsis nrov tab sis kuv los ua nam pob li no ces kuv nrov ua luaj yom, yeej ua tsaug ntau rau nej cov lus tshaj plaws li na. Yog hais tias tsis muaj ib tug viv ncaus uas muab kuv li clip coj mus tso li no ces tej zaum hnub no kuv yeej tsis nrov yom. Ib yam li kuv hais, kuv muag tshuaj xwb nej yeej tsis tuaj saib kuv li na, kuv muag tshuaj xwb nej tsis tuaj saib kuv, ua noj ua haus xwb nej tsis tuaj saib kuv, tiam sis kuv muaj qhov clip li no ces kuj ua rau nej tuaj saib kuv thiab yom, tuaj saib kuv thiab ces yeej ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Cov uas nej tau share mus na, cov uas nej tau share mus lawm, nej share mus thov kom nej tsuas tau lub neej vam meej thiab mas khwv dab tsi los kom tau dab tsi yom. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias cov tij laug uas nej muaj Facebook los yog hais tias YouTube na, los yog muaj page na yom, nej share coj mus rau hauv los thov kom nej tau nyiaj tau txiaj, nej khwv tau nyiaj tau txiaj hauv los, ho cov tij laug ua YouTube los thov kom nej tus YouTube nce zoo raws li nej lub siab xav yom. Kuv ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus li no xwb, ok, sawv daws sib ntsib dua, yog hais tias muaj lwm hnub lwm zaus kuv tseem yuav hais phaj ob ntxiv na, ok. Nej ua peb li thiab es. Nej pais da dej cov mas yom. Yog. Thib thoom, thib thoom, thib thoom. Peb ua ua lawm. Ua lawm, ua lawm. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws uas tau peb hnub no ces nej thiab kuv los kuj pom txog ib qho video liab qab nyob saum Facebook yom. Uas ces hnub no zoo siab thiab na, zoo siab uas los kuj muaj ib qho tsis zoo siab thiab. Zoo siab rau qhov hais tias Dej Nag no, tus muam Dej Nag no nws txawj ua tshaj plaws na yom. Ces nws kuj ua rau peb tsoom txiv neej thoob hauv lub qab ntuj no xyuas pom nws qhov video ces leej twg los kuv ntseeg tau tias nws yeej zoo siab thiab yom. Vim tias yog ib qho video uas txoj kev lom zem rau ntawm tib neeg Hmoob nyob hauv ntiaj teb ne leej leej twb muaj na yom. Ces nkawd nkawd niam txiv twg los kuj muaj thiab. Ces kuv tuaj no es kuv tuaj tham thiab yog tuaj qhuas txog me ntsis ntawm Dej Nag yom, qhuas txog qhov nws txawj ua tshaj plaws na yom. Nws kuj yog tsis txawj thiab, nws kuj tsis txawj tag nrho tej tias Meskas ua ua thiab no yom. Ces nws kuj txawj ua tshaj plaws rau peb tsoom Hmoob sawv daws pom thiab sawv daws paub ces kuj yog ib qho zoo thiab na. Ces kuv tuaj no yog ib qho kuv tsis nkag siab thiab kuv tsis zoo siab yog qhov tias ua cas tus muam Dej Nag no na, ua cas nws haj yam tseem yog ib tug ntxhais ib tug tias muam haj yam tseem hluas thiab yog, nws haj tseem hais tias muaj lub hnub nyoog ces haj yam tseem yog 20 nce thiab 30 nqis los 30 tshaj me rau saud xwb yom. Ces nws mus cas nws yuav mus yuav ib tug neeg ib tug thaub laus Amelikas uas muaj 50 tawm xyoo no yom. Qhov ntawd kuv tsis nkag siab na, kuv tsis nkag siab rau qhov ntawd tias tej zaum cov me ntxhais Nplog los, qhov no kuv tsis toob kam kuv tsis hais txog nej cov me ntxhais Nplog yom. Kuv yuav hais txog tias tej zaum Dej Nag tus, Dej Nag no na, ces nws yog ib tug ntxhais ntshaw ntshaw nyiaj yom. Ces ntshaw ntshaw nyiaj no ces nws thiaj mus yuav tau nws tus txiv 50 tawm xyoo no yom. Ces tej zaum nws tus txiv ntshai ntshai hais tias nyob tsam plam nws yom, ces nws tus txiv thiaj muab nws thaib nws cov duab tias liab qab no tso rau saum Facebook los yog qhov no tso rau nws tus txiv tso los kuv yeej tsis paub, tab sis yog nws tso los kuv twb tsis paub, yog nws tus txiv tsis tswv yim ua dim tawm tuaj los kuv tsis paub na. Qhov no kuv tsis toob kas ces kuv tsuas paub tias nyob saum Facebook ces peb Hmoob pom ces yog ib qho zoo siab thiab, ua ib qho chaw zoo siab rau peb sawv daws kwv tij Hmoob xwb. Ces rau Dej Nag xav no ces yeej yog ib qho uas txaj txaj muag rau nws thiab yom. Ces kuv hais rau koj na Dej Nag, tej no ces yog ib qho kev zoo siab thiab xwb. Ces koj muab xav tias tej teeb meem no yog ib qho teeb meem me ces nws kuj me lawm. Yog koj muab xav tias nws yog teeb meem loj no ces nws kuj yuav loj tuaj. Ces kuv xav raws rau kuv xav ces kuv xav kom koj hais tias xav kom ib qho teeb meem me xwb no, ces ib lub sij hawm ces nws yeej dua lawm. Ces kuv hais li no rau koj na, yog koj tau hnov kuv cov lus no ces txhob xav li cas rau kuv, vim kuv tias kuv yeej qhuas koj tshaj plaws thiab koj yog ib tug ntxhais muaj peev xwm thiab yom, thiab txawj ua tshaj plaws ntawm khub niam txiv, tej hauj lwm niam txiv uas tej hauj lwm tias peb hais tias tej hauj lwm hmo ntuj no ces koj twb yog ib tug neeg txawj ua tshaj plaws thiab ua rau txhua leej txhua tus txiv neej pom koj no ces yeej yog ib tug luag yeej ntshaw koj thiab na. Tias koj yog ib tug neeg, kuj yog ib tug neeg txawj ua tshaj plaws keej tshaj plaws nyob hauv tej hauj lwm niam txiv no, ces koj kuj yog ib tug neeg keej tshaj plaws. Ces kuv kuj qhuas koj no, yog kuv tsis zoo siab rau koj tias koj yuav tau ib tug txiv ces ib tug txiv laus laus no, ces 50 tawm xyoo no ces ib tug txiv laus laus na, ces kuv tsis zoo siab rau qhov na. Ces kuv xav tias koj tus txiv no ces tej zaum twb yug tau koj na, tej zaum twb yug tau koj tab sis koj ho yuav nws, yuav nws ces nws ua los koj kuj zoo zoo nyob thiab no ces txhais tau tias tej zaum koj twb nyiam nyiam nws thiab los qhov ntawd kuv tsis paub na. Ces kuv yuav hais li no rau koj xwb hais tias tej hauj lwm los tej video no ces koj tsag toob kam thiab tsis txhob xav ntau ntau na, vim tias txhua leej txhua tus txiv neej ces pom koj qhov video no ces lawv yeej nyiam koj kawg, nyiam koj kawg thiab. Yog lawv yeej xav ntau ntau, xav tau koj thiab, vim koj txawj ua tshaj plaws, ces lawv yeej xav tau koj na. Ces kuv los hais li no rau koj xwb, yog koj tau pom qhov video ntawm kuv no, ces kuv thov koj txhob xav li cas rau kuv thiab, vim tias peb txhua leej txhua tus txiv neej ces peb mus saum, mus lub fais saum Facebook yom, ces peb pom ib qho txawv txawv ces peb yeej tau xyuas, los yog luag xa tuaj rau peb ces txawv txawv ces peb yeej xyuas. Yog kuv xav tias tej zaum kuv yog muaj tej hauj lwm no, muaj tej tias video no ces yog nej pom ces nej twb yeej xyuas thiab, kuv yeej ntseeg tau tias nej xyuas. Ces kuv hais rau koj kom koj txhob tuaj foom ib tsoom Hmoob saum YouTube los ib tsoom Hmoob nyob rau saum Facebook yom. Ces tej no yog koj yeem ua no ces lawv yeem muab share ces yeem coob neeg tau paub yom. Ces hauv ntiaj teb no ces kuv ntseeg tau tias 50% ces yeej muaj neeg paub lawm peb Hmoob no. Ces tej no yog ib qho koj muab xav tias yog ib qho hauj lwm pheej tshaj nyob ntawm koj xwb. Koj xav tias yog ib daim nam uas koj tau mus thaib los ua tsis xwb no ces nws kuj yog ib qho pheej pheej caj rau koj xwb yom. Ces zoo siab tias koj yuav hla tau txoj kev tias nyuaj siab no, ua siab thiab zoo siab rau koj tias pab koj zoo siab yom. Ok, bye bye.